Саламлатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Улатӑр тӑрӑхӗнче пулчӗ. Унта сӳтсе явнӑ ыйтусем район аталанӑвӗн тӗрлӗ енӗсене пырса тивеҫҫӗ. Уй-хирти тухӑҫа пуҫтарса илессинчен пуҫласа хула хӑтлӑхне хӑтлӑрах тӑвасси таранах. Ҫӗр ҫыннин ӗҫне пӗтӗмлетекенни туса илнӗ тыр-пулпа пахча ҫимӗҫ тухӑҫлӑхӗ. Пӗрремӗш тӗл пулу KPI Агро тулли мар яваплӑ пӗрлӗхӗн уй-хирӗнче. Республика ертӳҫи хуҫалӑхра ҫурхи тулла пухса кӗртнипе кӑсӑкланчӗ. Кунта ҫавӑн пекех рапс, вир акса ӳстереҫҫӗ. Хуҫалӑх тилхепине тытса пыракан Виктор Журба ҫулсеренех ҫӗнӗ технологисем вӑя кӗртсе пынине пӗлтерчӗ. Ҫакӑ ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерме, тухӑҫа тӑкаксемсӗр пухса илме пулӑшать. Тыр-пулӗ вара кӑҫал улатӑрсен чӑннипех те аван. Пӗр гектартан вӑтамран 30 центнертан кая мар тухать. KPI Агро пӗрлешӗвӗн уй-хирӗсенче 50 центнера яхӑн. Тепӗр ҫитӗнӳ нумай ҫул усӑ курмасӑр выртакан ҫӗр лаптӑкӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртни. Иртнӗ ҫул 1500 гектара тирпейлесе хута янӑ. Кӑҫал унта рапс ҫитӗнет. Ҫитес ҫул вара ҫак ҫӗрсене тӗш-тырӑ акма хатӗрлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев Улатӑр районӗнче ирттернӗ ытти тӗлпулусем ҫинчен сире ҫитес кӑларӑмсенче тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ вара ытти хыпарсем. Пластик ҫумне пластик, металл патне металл. Шупашкарта Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӳп-ҫапа пайласа пуҫтарма пуҫланӑ. Халӑх ҫак ҫӗнӗлӗхе мӗнле йышӑнать? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Это что, какая карточка? Что нарисовано? Кошарятка. Так. У нас много-много тут разных, да? Куда ее кидать? Сейчас мы узнаем. Пӗчӗк Вика амӑшӗпе пӗрле ҫӳп-ҫапа уйрӑммӑн пуҫтарать. Хальлӗхе вӗсем выляҫҫӗ ҫеҫ. Ку вӑйӑпа Питӗрти экономика форумӗнче паллаштарчӗҫ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансемшӗн вара ку вӑйӑ мар, кулленхи пурнӑҫ. Кунта кӑҫал ҫулла ятарлӑ контейнерсем лартнӑ. Андреевсен ҫемйинче халӗ мӗнпур ҫӳп-ҫапа пайлаҫҫӗ. Пӗр витрене тепре усӑ курма май пуррине пӑрахаҫҫӗ. Вӑл шутра хут, пластик, кӗленче. Теприне апат юлашкисене. Пилот проекчӗпе ҫӳп-ҫапа тирпейлекен регионти оператор 61 ятарлӑ контейнер туяннӑ. Вӗсем хӗрлӗ-сарӑ тӗслӗ. Мӗн пӑрахни тӳрех курӑнать. Вӗсене Шупашкарти Ҫӗнӗ хула тата университет микрорайонсенче лартнӑ. Кунта пурӑнакансем ҫӳп-ҫапа уйрӑмӑн пуҫтарма хирӗҫ мар-мӗн. Анчах хӑшӗ-пӗрин шучӗпе кайран вӗсене пӗр купанах пӑрахаҫҫӗ. Чӑн та, вӗсене пурне те ҫӳп-ҫапа тирпейлекен завода илсе каяҫҫӗ. Анчах тӗрлӗ лапама пушатаҫҫӗ. Уйрӑм контейнерти ҫӳп-ҫапа таса пулсан ҫеҫ тирпейлеме пулать. Ҫавӑнпа та ҫӳп-ҫап пӑрахакансен те асӑрхануллӑ пулмалла. Пӗр контейнера тепринпе пӑтраштармалла мар. Ятарлӑ хӗрлӗ-сарӑ контейнерсем вара ҫитес вӑхӑтра хулан кашни районӗнчех пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Чӑваш Енре сусӑрсем тата сывлӑх енчен хавшакрах ҫынсем хушшинче професси ӑсталӑхне палӑртакан Абилимпикс виҫҫӗмӗш чемпионат уҫӑлчӗ. Сывлӑх енчен хавшаккисем те ытти ҫынсем пекех пурнӑҫпа туллин киленме, аталанма, пӗлӳ пухма, алла специальноҫ илме тивӗҫ. Абилимпикс чемпионат вара ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетсе парать. Ӑмӑртура шкул ачисем, студентсем тата специалистсем хутшӑнӗҫ. Хӑйсен ӑсталӑхне 13 енпе 7 лапамра кӑтартӗҫ. Пӗрисем пӗҫерме кӑмӑллаҫҫӗ, теприсем йывӑҫпа ӑста усӑ кураҫҫӗ, теприсем вара ҫыхма маҫтӑр. Ҫыхма пӗлни, эп шутлатӑп, ҫыхма пӗлни кӑна мар, ал ӗҫ тума пӗлни вӑл питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Чӑвашсен ӗлӗк авалранах ал ӗҫ тума пӗлекен ҫынсене питӗ хисепленӗ. Ал ӗҫ тума пӗлни вӑл ачасене аталантарать, пӳрнесене те, ӑс-тӑна та. Сухомлинский каланӑ, мӗн чухлӗ ачасен алсенче талант, ҫавӑн чухлӗ ача ӑслӑрах пулать тенӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен ятне Мускавра иртекен чемпионатра хӳтӗлӗҫ. Общество палатин пайташӗсем эрех-сӑра витӗмӗ тата сиенлӗ йӑласемпе кӗрешмелли майсем пирки калаҫрӗҫ. Канашлӑва онлайн мелӗпе ҫыхӑнӑва тухса ирттерчӗҫ. Эрех-сӑра никама та ырӑ патне илсе ҫитермен. Сывлӑха сиен кӳнисӗр пуҫне вӑл ҫемьесене аркатать, ӗҫсӗр тӑратса хӑварать, ҫыннӑн пурнӑҫне пач улӑштарать. Эрех-сӑра серепине ҫакланас хӑрушлӑх кашни утӑмрах тесе палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Чылай чухне ҫак шӗвексене ирӗклӗ сутни, саккуна пӑсни ҫамрӑк ӑрӑва та тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрать. Ҫавӑнпа та эрех-сӑра сиенӗ пирки калаҫни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫак ӗҫре кашни ведомствӑн тӗплӗ ӗҫлемелле тесе палӑртрӗҫ ларура. Чи малтанах саккуна ҫирӗплетмелле. Унсӑр пуҫне профилактикӑна пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ҫамрӑксен эрех-сӑра пирки шухӑшлама вӑхӑт ан пултӑр, вӗсем тулли те тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫпа пурӑнччӑр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Чӑваш Енре вӑрмансем 600 000 ытла гектар йышӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен 8 000 гектарӗ Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ. Ку район лаптӑкӗн 10 проценчӗ шутланать. Ун лаптӑкне упраса ӳстерес. Александр Егоров вӑрманҫӑн тӳпи те пур. Раҫҫейре вӑрман хуралҫисен уявӗ умӗн пирӗн унпа тӗплӗнрех паллашма май килчӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче пурӑнакан Александр Егоров хӑй пурнӑҫне ҫут ҫанталӑка упрассине халалланӑ. Сӗнтӗрвӑрринчи вӑрман хуҫалӑх техникумне пӗтерсен хӗсмете кайнӑ. Унтан чун ыйтнипе Ҫӗрпӳри вӑрман хуҫалӑхне таврӑннӑ. Ҫапла пӗр сисӗнмесӗр 26 ҫул иртрӗ тет вӑл. Ку ҫӳлелле кармашакан ҫамрӑк юман хунавӗсене пӗлтӗр йӗкелтен лартнӑ. Ҫак ӗҫе шкул ачисене те явӑҫтарнӑ. Ку вӑрман лаптӑкӗнче малтанхи ҫулсенче ҫулран ҫул нумай вӑхӑт хушши ҫисе пынӑ, ҫулҫӑсене ҫисе пынӑ хурт-кӑпшанкӑсем пулан те ку пин вӑрмана касса ҫӗнӗрен лартмалла пулчӗ. Халь эпир хурт-кӑпшанкӑсемпе кӗрешетпӗр. Иртнӗ ҫул ҫак вӑрмансене сирпӗтнине пула пулӗ те пӗрнсе кӑҫалхи ҫул хурт-кӑпшанкӑсем ун пекех ҫуккӑ тесе калама пулать. Вӑрман ӗҫӗсен ӗҫӗ ыттисемпе танлаштарсан куҫа тӳрех курӑнмасть. Куна валли 15-20 ҫул, тепӗр чухне тата та ытларах вӑхӑт кирлӗ. Юман тӗслӗхрен лайӑх пӑхсан 200-300 ҫеҫ мар, 500-600 ҫул та ҫитӗнме пултарать. Ахальтен мар ку йывӑҫа Ҫӗрпӳ район гербӗ ҫинче те сӑнланӑ. Юманпа ҫумӑн ҫӑка лартни пӗлтерӗшлӗ. Ҫак йывӑҫсем пӗр-пӗрне ӳсме пулӑшаҫҫӗ иккен. Йывӑҫа вара лартни ҫеҫ ҫителӗксӗр, ӑна пӑхса тӑмалла. Ҫакна валли ятарлӑ техникӑпа усӑ кураҫҫӗ. Тракторпала пынӑ вӑхӑтра ӗнтӗ пӑхса пымалла ӗнтӗ, чтобы лартнӑ йывӑҫсене аркатмалла мар, тӳрӗрех тытса пыма тӑрӑшмалла ӗнтӗ. И что, ҫам курӑксене ӗнтӗ. Кирлӗ, кирлӗ, кирлӗ. Питӗ ытлашши васкамалла мар, пӑхса пырас пулать. Йӗркеллӗ пулсан яланах япала вӑл йӗркеллех пулать, тӑрӑшмалла. Хамӑра пурнӑҫ парнелекен пуянлӑха упрасси кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ тет Александр Егоров. Ҫавӑнпа та саккуна пӑсса йывӑҫ касакансемпе, вӑрмана ҫӳп-ҫап килсе пӑрахса тавралӑха варалакансемпе ӗҫтешӗсемпе пӗрле ҫине тӑрса кӗрешеҫҫӗ. Ҫак тӗлӗшпе ятарлӑ акцисем ирттереҫҫӗ, ҫӳп-ҫап пуҫтарас ӗҫе халӑха та явӑҫтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Кӑвайт чӗртнине, шурлӑх урлӑ каҫнине, апат-ҫимӗҫ пӗҫернине хакларӗҫ. Йӑлӑмра пӗрремӗш хут сунарҫӑсен фестивалӗ иртрӗ. Республикӑри Чӑваш Ен сунарҫисем фестиваль пуҫласа иртрӗ пулин те унта хутшӑнас текенсем чылайӑн пулчӗҫ. Анчах та кунта килекенсенчен чӑн малтанах сунар билечӗ пуррипе ҫуккине тӗрӗслерӗҫ. Ҫапла ятарлӑ хутлисем ҫеҫ ӑмӑртусене лекме пултарчӗҫ. Шурлӑх урлӑ каҫса, тӗл персе, кӑвайт чӗртсе сунарҫӑсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Тӳресем пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлнине те ҫирӗп тӗрӗслерӗҫ. Мари Республикинчен килсе ҫитнӗ Татьяна Захарова канат тӑрӑх утасси чи йывӑрри пулчӗ тет. Фестивальте сунар йыттисене те, сунарпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗрсене те курма май килчӗ. Сӑн ӳкермелли лапамсем те ӗҫлерӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Сунарҫӑсем ӑмӑртма ҫеҫ мар, канма та пултарчӗҫ. Сӑмах май, фестиваль вӑхӑтӗнче пӗр чӗрчун та шар курмарӗ. Йӗркелӳҫӗсем вара ӑмӑртӑва ҫулсеренех ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.